Good day everyone! It's a beautiful day. Kumusta po kayong lahat? Luzon, Visayas, Mindanao at saang sulok man ng mundo. Have a wonderful day. Nakasakay po tayo sa Teleprex. Konti na lang guys. Medyo nabibingi na ako. Sobrang taas. Sobrang taas na. Ayan o. Overlooking. 14 degree ngayon eh. 14 or 10. Lamig. All day. Oh my God. Thank you Lord.